bilang pe, entong pasti ngasih, dia pan anak baik. Beri sini, kita tes yuk. Ayo yuk, ya usah sabar Ki ya. Ayo, gue dulu ya. Iya. Kenapa, Pe? Cakep ya, emak ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh. Kebiasaan, Po. Tapi no problem, no problem. Kebetulan Aye udah kangen banget sama Empo. Saking lamanya nggak ketemu, ampe-ampe muka Aye dirubah jadi ganteng kayak begini. Iya, Bang Salim tambah ganteng. Tambah keren. Tambah berkilau mukanya, bercahaya, mengkredep-mengkredep. Waduh. Ya udah deh kalau gitu. Aye mau beres-beres dulu nih. Ah, iya Empok. Baru muji bentar aja udah nyuruh Aye pulang. Emangnya Empok nggak pengen apa yang lihat muka Aye lebih lama lagi? Aduh, Bang Salim yang ganteng. Sebenarnya bukannya kagak puas, tapi masalahnya kan Aye mesti ngeladenin orang-orang. Kalau ngeladenin Bang Salim terus nanti bisa tutup dong warungnya. Iya juga sih. Lama-lama kasihan si Entong lagi ya. Dah, Bang Salim yang ganteng. Aduh, nih senter. Tokcret juga nih senter. Yaudah, Pak ya. Ayo pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ganteng. Dilihat dari sedotan, ganteng. Ini rencana mesti berhasil. Gua sama Ucup yang ngebuka, yang naik. Lo sama Udin yang jaga, ya? Jaga, Din. Cepet. Sebelah sini aja nih. Gampang. Perasaan udah entong kunci tuh jendela. Entong tutup aja. Ini kan ember bekas ngepel. Jangan-jangan emak lupa nggak buang nih. Embernya bau. Sini lu, sini duduk. Mak mau ngomong sama lu. Apa yang bener, No? Si Entong punya senter wasiat? Bener, Mak. Emangnya kenapa? Ah, begini, Pe. Sekarang lu ke rumah si Entong. Pinjem senter wasiat entu. Emak pengen nyenterin muka emak biar cakep kayak bintang sinetron. Ipe kagak mau, Mak. Malu. Ah, lu mah selalu ngebantah kalau disuruh orang tua. Nanti kita senterin tuh stok bahan makanan yang di dapur. Pan udah mau habis. Beras ame gula kita serosotin deh tuh pakai senter wasiat. Pan jadi banyak. Bakal nyetok setahun. Irit, kagak usah belanja lagi, Pe. Nanti kalau dia kagak mau ngasih gimana, Mak? Mau. Lu pan udah akrab sama dia, lu rayu aja. Ye, lagian pan Sintong anak baik. Ntar kalau lu udah dapat senter wasiat entu, mak kagak marah lagi deh lu begaul sama si Entong. Ya udah deh. Cepetan ya. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya lu, nungben lu. Ada apa nih? Beng salon lu? Apa? Beng salon. Luluran main kulitnya halus. Main bojoku juga tambah seneng ya kowe. Luluran itu pan yang badan kita disemblepetin sama yang lengket-lengket pan, yang kayak lumpur sawah. Iya. Ngapain lu? Pengen cakep aja ke salon. Nih, lu tungguin anak gue bentar lagi si Ipe dateng. Dia bawa senter wasiat lu. Mung kalau seumpama senter itu diserosotin ke muka kita, kita bakal jadi cakep. Hah? Bener? Bener. Cakep beneran ya? Iya, kagak keluar duit lagi. Iya, nyong gelang. Ayo. Lim, Lim, Lim. Ini. Sobat. Waalaikumsalam. Kebenaran ada lo. Lim, ini kan di rumah lagi ada Pak Sabar sama Jamile. Rencananya gue pada mau makan siang nih, bareng-bareng. Nah, lo beliin ya nasi bungkus 4 porsi. Ini duitnya nih. Terus jatahnya mana? Ya, lu kalau mau sekalian aja tuh beli, kita makan bareng-bareng. Jangan lupa buahnya, ya. Beres, Pak Ustadz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, rezeki nomplok. Kalau begitu gue belinya 1 porsi aja. Kan gue punya senter ajaib, senter wasiat. Gue senter aja tuh nasi. 1 porsi bisa jadi 4 porsi. Lumayan, sisa duitnya gue bisa jajanin, belanjain kaos baru. Gue khawatir melihat perkembangan akhir-akhir ini. Penduduk kampung rame-rame pada mencari senter wasiat. Gue khawatir bisa jadi musyrik. Iya Pak Ustadz, apalagi yang ayah dengar, entuh senter wasiat bisa bikin muka kita tambah cakep. Buktinya aja ibu-ibu di sini pada berebut cari entuh senter. Ya mudah-mudahan aja pada nggak sejauh itu Jamile. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini dia Pak Ustadz pesenannya. Tuh. Kok cuma 1 porsi? Lu gimana sih, kan gue pesen 4 porsi. Ya tenang aja Pak Ustadz. Pokoknya Pak Ustadz kalem aja duduk diam di situ ya. Ini makanan yang sedikit bisa jadi banyak. Salim kan punya senter wasiat. Pokoknya sekali senter, makanan 1 porsi bisa jadi 4 porsi. Udah nggak waras lo ya? Hah? Nggak ada ceritanya tuh senter wasiat, senter wasiat. Bisa bikin nasi sedikit jadi banyak. Wah, yang enggak-enggak lo ya. Ya, Pak Ustadz pokoknya tenang aja. Liatin nih, liatin dulu, liatin. Nih, liatin nih. Ayo, rubah jadi banyak. Tenang Pak Ustadz, baru pemanasan. Waduh, kok nggak ada yang berubah ini kali ini? Waduh, waduh, kok nggak berubah sih? Waduh, kok nggak ada yang berubah sih? Waduh, hei, berubah ngapa? Wah, senternya nih. Waduh, kacau nih. Lu tahu nggak? Itu tuh cuma mitos, legenda. Nggak ada cerita yang sebenarnya tuh nggak ada. Ini kan lo beli cuma 1 porsi nih. Sisanya mana sisanya? Kan ada sisanya nih duitnya. Ya, kembaliannya udah jadi kaos, Pak Ustadz. Masya Allah. Nih, kalau Pak Ustadz mau pakai dah. Bener-bener lo ya. Gue potong lo gaji lo. Nah, yang gini nih Pak Ustadz nih. Gue jadi khawatir nih. Orang-orang pada cari gampangnya aja. Jadi males. Bisa salah-salah bisa jadi musyrik lo, Lim. Waduh. Nih, Pe. Jadi kagak apa-apa nih, senter IP pinjam dulu. Kagak apa-apa, Entang percaya kok sama lo. Tapi inget ya, jangan dikasih pinjam ke siapa-siapa. Soalnya urusannya bisa berabe ntar. Iya, Ipeh janji kagak bakalan kasih nih senter pada orang lain. Ah, iya. Yaudah deh, Tong. Ipeh pulang dulu ya. Assalamualaikum. Ke rumah Entong aja lama banget. Apa gue bilang, Pe? Entong pasti ngasih, dia pun anak baik. Beri sini, kita tes yuk. Ayo, yuk. Kita usah sabar, Ki ya. Ayo, gue dulu ya. Ya. Kenapa, Pe? Cakep ya emak ya? Muka emak sama bosnya kecil. Oh, jelek. Enak aja. Berarti benar kata Entong. Nih senter kagak boleh dipakai orang lain. Mau ngapain lo, Mat? Pe, sekarang juga gua minta tuh senter wasiat. Jangan, Mat. Entong udah pesan kalau nih senter wasiat kagak boleh dikasih orang. Udah deh, nggak usah banyak cincong. Bilang aja sama Entong, Siti yang pinjam. Iya, Peh. Bentar aja kok kita pinjem. Tapi lu bilang dulu ya sama Entong. Ah, bawel.